Ale tujan hin kathusei nom chu hile, nangma thusah in len sep lhang e ti hi kathupi ding ahi. Nangma thusah in len ga sep lhang e ti hi tujan a Pathen thusah a thil ibol a hile akilolhing e ti hi tujan in chomcha in ahoulim diuvin kanom in, Luke bung 5 na hi ana sim u hite. Luke bung 5 chang 3 a pat in ana sim u hite. Luke bung 5 chang 3. Chuin aman Simon kong joh a chun alut in, ama chu vaokam a kona tollut jep in asol in. Chuin atouvin kong pang a chun mipi chu thu ahil tan ahi. Chuin athusei ngah phat in Simon jah a, lithu lam jon in nga man dingin nalen sep lhan, ati. Chuin Simon in adonbut in, Pipu, jan khovah kei in kabol un, imacha man lou hel kahiuve. Ahivangin nangma thusah in len ga sep lhang e, ati. Chuin chutia abol phat chun nga atam atam akhu kha tauvin, alen u chu ase deh jengin, chuin amahon kong chom a um akikoppi ho chu ahung huna dingun aga jap tauvin ahi. Chuin ahung un kong nin asung dim un ahile, alhadu dih dih jengin ahi. Ahin Simon Peter in hichu amun Jesu khup koma abohkhup in, Vo Pakai, kakoma konin chedoh in, ijeh inem itile keima michonse kahi, ati. Pathen in athuhing isimdoh nau ichan cheuva din phatthei eiboh peh tauhen. Hilai Bible text hi vetna hile, mihem hi phat jouse a alosam e ti akimun ahi. Losapna, failure tiu te, sappa failure anei e. Kei jong kavet jin hile kahinkho a hin losapna atam atam jeng ahi. Kalhisona jong atamin, min eikipapi vanga athima kakana jong atamin, ale min eigel toh kana bang jipon, kalhasetna jong, kamuisetna jong atam e kati nahi. Nangho hinkho hi ivet na hile atamjo hi nabol jouse a nalolhin theilou maithei ahi. Kei jong kagel in hile, leiset hi losapna mun ahi. Leiset hi mi jousen ilolhin paipai ahile, mi jousen Pathen jong kihelou ding chu. Hilai mun a hin Simon Peter le aloiho chu ven, ipi bol uvam ti ahile, konga kitol uvin, hilai Gennesaret kiti mun a hin, dil pang a chun, dil a chun akitol lele uvin ahile, chileng a chun akitol lele uvin, twi chunga chun nga aman uve ti chu. Anga man u hi, nga man dinga che uva le jan khovah keiya nga len ase uva, nga thang akam uva, hitia chu len ase lai uvin imacha man pouve ti chu. Leiset a hi losapna kiti koiman adeilou ahi. Ilolhin le bou ithanom chu. Gamlenga iche phat jongle chang nakivaive ta thinglhang a na. Hei, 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 kitin tin. Ale chang pang hon apong intin. Ikap ni le khun kichol lou ahi. Meithal nga tang ati ale, sa kakap dih tai tile, pa kilhei a gamla a khu. Asa kikap dih chu kimu, imu tah a asa kilhei chu itha chol lou ahi. Ajeh chu akilolhin jeh a chu itha chol lou ahi. Ale changvai a iche a, imacha kap louva hung kile phat le ilung lhadeh jeng, ichol jong kichol dehset e. Hijeh a hi losap kiti hi anom pon, ichen jouse a lolhin ding hi mi jousen adei ahi ti hi, tujan hin gavekhom leu hen kanom in ahi. Ale loi hin Simon Peter in jong len ase hin, imacha man poi. Jan khovah keiya len se amat lou ding kiti chu hahsa mong mong ding ahi. Ahivangin ipi jeh a amat theilou ham tile, ama Pakai jaolou jeh a chu amat theilou ahi. Jesu apan lou jeh a chun aman thei pon, ahivang Jesu ahung pan phat chun lolhinna ahin jui tai. Hallelujah. Tunin hingjang a Christian Church ho, KCC Church in ipi a nalosap ham, Ipi a na lolhin thei lou ham, tuchan a hi pate ho, nute ho, sopite ho, Jesu apang naipoi ti ni chu. Jesu apan phat le vang, lolhin ana mu le chu. Kei jong Jesu pang louva kana um lai chun ka lolhing poi. Jesu apan phat in losapna ho chu lolhinna eiheidoh peh chu. Mihem hinkho hin hui kinung nung jeng chu la. Seiju ho jong Jesu Christa ajui lai uva khu, ven tui chunga kitol phat u le, akile langa nung ji chu hui khu. Kong tolbut thei talou u. Ale insung jouse jong hi, nadei banga thil aum thei louna dimset ahin. Ahivanga, Pathen lhasol uva napan ahile, Pathen in phatthei naboh le chu. Tunin hangsan uvin kati. Na Pathen hi, lolhinna Pathen ahi. Hiche lolhinna Pathen chu, ahung naipoi, Peter hin, len asei peh in. Ale, Jesu Christa chu ipi asei em tile, Simon, jah chun asei tan. Lithu lam jon in ngaman din nalen sep lhan ati a le, ipi sei a, Pipu Pakai, jan khovah keiya len kaseh a, imacha kamet lou ahi, ati ta chu la. Sun laitah ipi kamet ding ham ti nei chu. Jana bon nga umlou va hile, sun laitah ipi kamet ding ham, imacha men ponge tina chu. Alung lhadai dia um laitah chu. Ven Jesu Christa Pakai Jesun ngaman dinga asol hi chu. Len sepna dinga. Kavet nai le sopite ho. La hin Peter hin Pakai nangin nga um phat nahepoi tile kilom a chu. I oi leu hin Pakai jan laitah nga pul phat na bon umlou chu. Tutah a hi iti kasel hah thei ding ham kiti ding hin. Ahivang Peter hi thungai mama jingin Simon hi adonbut in. Pipu, jan khovah keiin kabol u ahi va imacha men lou kahiuve. Ahivangin Pakai, nangma thusei in len gasep lhange ati chu. Nangma thusei in len sep lhange ati ahile. Agasep lha tan ahile. Van le leiset sempa Pathen. Nga le twikhanglen chunga thuneipa Pathen chun. Nga chu ana hoikhompi a. Alen khu khahna chan a chu dimset na metsah chu. Hallelujah, Pathen thangvah man. Ipi a lolhing ham tile, Pakai ajao phat na. Pakai ajao phat na lolhing e. Tunin Pathen jao louva, thil nabol le lolhing hi ve ta chu. Pathen jao louva ijat nabol hita. Tulai a Pathen jao louva business bol ho alolhing poi. Sum vang amu nauve, ahivang chate kham kit u chu. Nikhat hi mi haosa tah khat in achate counseling ding ikouvin, Imphal kaum laijin. Achate ho chu pasal li ahiuvin. Gollhang ngen numei neilou hi chu. Ale ka khosung la tan ahile, achapa aneopen pa, ajinei pa jah chun kahin seiyin, Boi, iti dan a, nahon number 4 hoiya nakilah u ham, kati le, kanu le kapan ichohpeh u ahi ti chu. He u, kanu le kapan ichohpeh u ahi. Te kati, iti dan a, nanu le napan nachohpeh u, kati chu. Ipi a nanu le napan nachohpeh ham kati le, ajeh chu sepai hon in man u hen lang hile, Sangai Express a hung kiso ding, ISTV a hung kiso ding chu melse sa hon a ichohpeh u ahitai. Ka inkote ho corruption bol jong dihlou pi chu. Chaga genthei te neh ding neh ho jong alolhing poi. Ajeh chu Pathen pen louna hijeh chun lolhing theilou ahiuve. Nang jong Pathen penna thei a na natoh phat le lolhinnan nahin jui ding chu. Houbung lamkai ho, Pathen in hoitah in phatthei boh hen nati le, Pakai, nangma thusei in sep lhange ti toh. Nangma thusei in ti Pakai, nangma thu toh kitoh in bol tange nati le, Pathen in nalolhin ding katahsan in ahi. Hilai mun a hin lithuh lam jon in ati lai hin, kagel a hile sopite ho, mi jouse hin, nungah ho jong veta, ven igamsung uva nungah mi ijat ham khat in asei chu, kei hi kabolna jouse, kavangse, kabol jouse lolhinna kanei poi. Ale dongma kanei jongle, kadongma hi mi kitah kanei poi, kichenpi ding kati va aboi jeh a idalhai ti loi um. Depress nei ja. alunga kap kap jeng tamtah umin, kavet na hile, Jesu neilou lai, Jesu panlou lai jeh chu bu hin ti kati chu. Tunin nungah ho jong ji kithum uvin kati, Pathen thangvah man. Gol ho jong jipha kithum tang uva Pathen he mi, je Pathen panna thei chu na kithum phat le, lolhinna chu, Pathen in na umpi di chu la. Pathen in mihem a umpi phat le, ahinkho jong nom chu. Hallelujah. Pathen apan phat le nom jing ahi. Pathen apan phat le, insung jong anom sai jing ahi. Hallelujah. Iji hin in support le kihat le chu. Iji in in tosot ahile kihat jing ahi. Pasal, pasal iti vanga iji in i support lou le kihat lou ahi. Hia chu pasal lolhing tah ho chu itobang ham tile anunga hin numei phatah ding ahi ti chu. Numei a kingai chu, na jipa hoitah na tosotna, tilkhou toh, na chou chou sangin, tilkhou tah. Eng ho hi tah. Tuchung camp ibol tauvin, janlhah ikilhan tauvin, Pakai masa Pakai, chonse dalha tang ita ibon uva ikilhan soh kei. Ahivangin, lhakhat jou lhani jou le, koi hi hung dih ding ham, koi hi Pakai a ham ti hung kilang ding. Pathen thangvah in, amen. La naphon lou vanga, khomite, ichateu, ijiteuvin ahet ding ahi, pate ho. Chepa hin ju angol ta. Chepa hin Pathen hetai. Chepa ma akipen tah tah tai hung kiti ding chu. Hallelujah. Hiche a pen a hi Pathen cha le chalou hung kihe ding ahin. Kinem lel hih uvin, hoitah a kipedoh um e ti hi Pathen a kona kahet khat ahi. Pathen thangvah in, amen. Akipedoh na um u chu. Hia chu va hi ven ahile losapna kiti hi anom poi. Sopite ho, thil khat igabol a ilosap ahile va ha atho chu ahivanga Pathen apan phat le kilolhing e. Tuni jong veta hiche hin. Pipu jan khovah kei in kabol un imacha manlu hel kahi, ahivang nangma thusen sep lange tile nga koipeh thei Pathen ti chu la. Pathen in chen ati tina nache ahile nalolhing ding chu la. Pathen koma tao ta. Kum lhung kei hin tao toh kop ta. Pathen thangvah in, amen. Tunia hin nataona hoitah nataova, naji toh, Bible ivet na hile, leiset chunga nalah uva, mi ni lungkhat tah a thil thum anei ahile, vana kapan abulhitpeh ding ahi. Nupa seina ahi. Hallelujah. Nupa kilungtoh tah a athum ahile, Pathen in athum thum apeh ahi. Pate ho, nute ho, hoitah in nagel din kanom in ahi. Kei jong kaji toh hoitah a kahung tao lhon a, Pathen masang kahin bel lhon a pat ahi, in mun neilou pa, in mun kanei jin ahi. Hallelujah. Pathen hung pang ta chu. O, kalhachapa khu in mun kapeh lou le boi hitai. Kalhachapa kakithopi ding tai ti phat a chu. Keima hatna sum kakhol a, kachoh got le kachoh jou poi. Lakh 3 vang kanei poi. Ahivang Pathen in hitahen ati phat le hijeng. Hallelujah. Pathen in hihen, lensep lhan, chetan, boltan ati a, ahi phat le, hitahen ati le phat le, ahisai jeng ahi. Tulai a ipi jeh a meithai tam ham? Ipi jeh a nupa kicheng ho, kicheng det thei lou ham tile, ajipan ju don don jeng. Tumasa chu, Sadar Hills langa Kangpokpi District a camp bol dia kache ahile, naosen khat hen pouvin kalungset dan a chu naosen chu kap kap jeng chu. Naosen chu hilang Sangaikot lang Sugnu lang sa hi di dan ahi. Anu chu ahung kou chu. Ale agari touna meno cha tamatam abe pau toh. Ale hita hi naosen chu ani nu ve ahin po ahita chu um. Aha, ka behseh jeh a chu na, adang cha jeh phat a ka jeh a chu, lou chang ani asah uva, a imut sah u chu kalungsetna kin naosen ka, aka le kathoh jou lou e. Ajeh chu min vang cha mo nei nei, keiho avang hi alut na lu chu. Khat kanei u le alakh kasuhmang u e, kaki-ah nu. Hahsatah a cha hin nei kahi jeh uvin, cha lutna kahe chu ken. Chutah le, Eiho khopi a peng jong hilou, abon uva hi Imphal a peng ngen ahi kachate. Sum tamtah kasen ahi. Alakh lakh kasen ahi. Ale ahung kah jeh phat le kadoh ahile ipi asei uvem tile, apa hi ju don ahi, ju ngol ve ahi. Ju adon don jeng a, ajinu chu athuti jep jep jeng ahile, achate mi gup chu adalhah a. Hung talou ding mong mong a kigel lha ahitai tia che ta chu. Ahung tim uva ahile, adet thei talou. Apa chun, nache nom am, ati ahile, kache nom tapoi, ati chu, ajipa chu angap lou hi chu. Ipi ham tile Jesu toh pangkhom lou kiti mipa chu penna bei tabang chu. Tunin pate ho, kadalhah ding ahitauve, jo phat le. Kachedoh nung le vang, kitah in kache. Hallelujah. Kisemphat tang. Na kisemphat ahile, vaigei lou chu la. Vaigei lou Pathen ahin, tua na veichatna chu kile thei nalai ahi. Tua na losatna chu kile thei ahi. Kum hijat na na um a, na inchen thei lou. Ipi a na hiti veichatna, ipi a chu na, iti a chu na chate na chop jou lou ham tile, Pathen kou khalou nahi jeh a. Na insunga Jesu ahung lhun phat le, ama chun nahu ding chu la, hallelujah. Pathen in nahu ding ahi. Hichun hoitah in pang kati. Na ji lon lungmon ni chu la. Yo, hi ji lungmon na thei lou pi chu. Kadot dot in ti. Ye, iji tia lungset um mong mong hi. Gamdang hile na da gam diu ta chu. I numei ho nasat dan ei mite. I pehdoh go jong le amahon nang chu chedoh ta tin lai. Pangchah hi. Hallelujah, Pathen thangvah in. Nute jal in Pathen kathangvah kati chu. Nute kavet na hile, lungset um tahtah kahet chu me, nikhat a chu na, meju a chingkon nu a na um uvin tin mi ho hi, kaloinu kavetsah chu o, ven chu ho kavet le chun, chang chang a kichoh lai toh kaga mu chu, kalaina chu, chang chang a choh chu, thil hung joh vana, akhoh kham kham uva chu chang chang kg 5 po kichoh a chiu chu. Nangin anchang na choh jou lou va, na choh jou vanga, ven anchang, chang chang choh le la tama tam in am va dimset ta chu me khutdoh tama tam ta chu. Pathen in gam hoitah napeh a. Khut kikim a napeh le ipi jeh a napan lou ham. Na chate protection bol chu nang kin hi chu la. Na jinu a le kicha jong le nang nahi chu la pate ho. Pathen a pang tang. Na jinu chu lungmon na ding umpi tang a. Na mo vava a. Insung don louva na um chu. Hijeh a chu na lolhing thei lou e. Lolhing tauvin kati. Hallelujah. Pathen in Hengjang a KCC Church a member jouse umpi tahen. Na umpiu hen. Hallelujah. Ajeh chu hoilai che jongle chun Jesu a jaona vang lolhinna um a chu. Pathen in mihem aumpi phat le amai lhai chu. Tunin vang imai u hung lhai tai. Hallelujah, Pathen kathangvah e. Kahung lhun nilhah a namai u vang chu aji umlou. Ti poi ji. Tuni vang na, namai u hung lhai tan, namel u jong hung hoi gam tan, nupi ho jong, nungah ho jong, gol ho jong, namel u hoi gam tai. Mihem hi atao phat le amai hi vah hi chu. Hallelujah. Pathen thangvah in amen. Tao tang. Hijeh chun nabolna jouse a hi Pakai kou tang o. Hilai Simon Peter kong khel khel a gajao chu o, Jesu hi. Kong dang a lut go poi, Simon koma lut in, Simon, lithuh lam jon in, nalen sep lhan ati chu. Ahile i vet kit na lai le le, John lang khu i vet kit na hile, Simon, kong sih jet lam a chun nalen sep lhan ti kit chu me. Laiya len ase hi alolhing in, ahivanga alolhing in, ven aloi ho ajam, ja khut jam u chu. Len khat le le, vei khat le le ase vanga chu. Tutin mat jing Pathen a koi pi pi a chu, aham lut vang va chu. Changlhah pheng thum, changlhah pheng nga le nga thum, nga ni na, mi 5000 dinga, avah vah tabanga chu, changlhah avah vah tabanga chu, Pathen apunsah chu la. Pathen in multiply abol chu. Tunin lhomcha khat nei jongle chun, Pakai apon ahile multiply abol e. Hallelujah. Pathen hi multiply bol thei. Plus abol di chu. Pathen thangvah in amen. Apunsah di chu la. Changlhah pheng thum le nga ni ati ham. Pheng nga le nga ni na. Chapang khat ana pu a, Pakai, kapa, phatthei boh in tia van lang aven, phatthei aboh e ti chu. Ale hom tauvin atile, asilhah chan uva, um um jing, paipeh a chu dimset jing. Avel vel a bei thei talou. Ipi a bei thei lou ham tile, Pakai ajao phat le, lolhin um jing. Hallelujah. Pathen ajao lou le, lolhin um lou jing. Tunin 2026 January tarik 1 ilhung tauve, nalolhin nom ahile Jesu jaosah in kati. Ahop laise uva pung pung jing. Hiche changlhah mi 5000 numei chapang simlouva, mi 5000 tia hile, mi 10000 val ti nei chu. Ahom tauvin le, paipeh 10 le paipeh ni alodoh uve ti chu. Hallelujah. Pathen multiply bol thei. Thil jouse punsah thei Pathen chu. Ajao phat na chu bei thei talou ahi. Ale Kana kho a jong chu Jesu Christan thil kidang abol a chu itobang abol uvam tia hile, Mary in ipi asei a. Jesu nu Mary chun ipi asei em tile, Mariam chun ipi asei em tile, aman aseisei chu bol uvin ati chu. Pathen thangvah in amen. Aman aseisei chu bol uvin, koi chu asei ham tile, Pakai Jesu chu asei hi chu. Pakai Jesun aseisei chu bol uvin. Ajeh chu, mou lopna, moupuina golvah a chu, ale lengpi tui adon u, theitui chu abei tai tina hi chu. Abei phat na chu, mou lomte ho, ajum di phat na chu, jumna jouse hu thei Pathen ahi. Nang jong navei cha, najumna jouse chu Pathen ahu thei chu la. Pathen invite nabol a, Pathen koma chu naum jing a, ama jong nang koma um ahile, nagot chan thum le chun napeh di chu la. Hijeh chun aseisei bol uvin ati chu la jong hi Jesun aseisei bol chu Simon hin. Lithu lam jon in ngaman le nalen sep lhan ati chu. Pakai, jan khovah kei kamet lou ahi. Imacha kamet lou ahi. Hijeh chun nang thusen sep lhange tile amet jing ahi. Chubanga chu Kana kho a jong chu ven moupui golvahna muna chu ipi alolhing u ham tile Jesu Christa gajao hi chu. Ama jao hile lolhing lou diu hin Jesu Christa gajao phat uva chu aseisei bol uvin tile chutah le Sintex tiu te tulai het thei. Sintex chun tui sung lut uvin ati ta chu la. Tui sung uvin atile, Pathen in hiche chu lengpi tui asosah chu la. Hallelujah. Hiche sosah thei Pathen chun tunia, nang hinkho jong kilesah thei. Naboina jong solve abol thei. Na problem ho jouse jong chu, aman imacha gel lou ahi. Nadammona jong nadamsah thei chu la. Hichepa hi thivah tante ti ho chu atao jal a koima thilou pi chu la, na op kichai tai, na hin athim kichai tai, tiva hiva Pathen in adamsah a kum 50, 60 ahinsah jong um khu la. Pathen hi tahsan ding. Jesu Christa Kana khoa gajao phat chun alosam tapouvin. Ama aseisei chu bol uvin ati. Laimun a jong Jesun aseisei abol phat in Peter in nga tamtah aman tan hile kidang asan. Abei thei tapon kong teni chu aloi ho akhut jam uvin. Peter kong a chu adim phat a chu ale adang jong aum nalai jeh Pathen in mihem hi phatthei boh phat le limited hilou chu. Tamtah peh thei hi. Nang jong sum napeh thei hi. Haosatna jong napeh thei hi. Ha, hava jong nahao thei hi. Tina chu Pathen a-it lou pi chu nang da. Aseisei bol in kati chu la. Tunin sopite ho. Aseisei nabol ahile, nalolhin ding chu. Tunin kagel jin ahile. Pakai in aseisei a kache jin kei jong eingolsah lou ahi. Hallelujah. Pathen thangvah in amen. Keima testimony jing a jong. Pathen mi vah dan hi kahe behseh in Pathen kathangvah e. Kei mi vaichapa, imacha jong kahilou ve chu, lekha jong kathip lou. English jong kathip lou. Hindi jong kahe hih e. Hijeh chun nikhat a mi khat Hindi a hou ata in houva, kahet lou phat na ipi ham nasei. Naham na kahet thei lou chu nang pen tah hi kati le, kya hai ati. Mi hi jou tang tile eima pao a bol ding jing. Ama pao le le kabol na na le nuisat ding chu la. Ipi ham nasei kati le, kya hai ati. Hichu la, mi jona chu la na. Ama jo chu kei pao a boi kit hita chu. Ngai chu. Pakai hi aphai kati chu. Ale Pakai in thil ho jouse hi avet na hile. Chutah le Peter jong hi mun khat na hi, hita sei kit chu me. Peter dil a chun chen lang nga gakoi in ati kit chu me mun khat na. Dil a chun chen lang ngakoi nahet u chu na. Ngakoi. Ale Peter hin text apeh ngai chu. Jesu Christa jong text apeh chu leiset a um lai a. Ale ahung tauvin, keidong ho hung tauvin. Nangho na lamkai pau na Jesu hin text peh ding aphel ham phel lou ham kati uva chun, amahon Pakai Jesu Christa koma seiju ho chu report abol u ta chu. Ipi asei a Pakai Jesun, chen, Peter, dil a chun, chel a chun, dil a chen lang ngakoi gakhai in ti chu, nga gakhai doh in. Chutah le nga khat nakhai doh ding ahi ati chu. Pathen thangvah in, Jesu na sol solna che ho hi lolhing a chu me. Ale, dil a chen lang ngakoi chu gakhai le chun, nga khat namat ding, namat masat penpen chu akam chu keh le chun, cheng khat namu ding ahi ti chu. Hallelujah. Cheng khat namu ding hin, chuchu eiho text ding kape tan, keidong ho koma ati chu. Ale ama jong ache tan hile khat, agakhai a hile, akhai doh masat penpen chu, akam a hi sum aum chu. Hallelujah. Pathen hi miracle, thilbol thei Pathen ahi. Pathen hi thil kidang bol thei Pathen ahi. Namun lou jeh a naboi thu chu la. Ipi kaneh ding ham, tukum kahin diu hinam, nati ti khu Pathen nakineppi lou chu. Natahsan lou jeh a chu naboi hi ja. Natahsan tahtah phat le, boi tahih ve le chu. Hijeh chun koidoh ta. Pathen in asol chu la. Jesun asol chu la. Nganeipa Pathen hi chu la. Sum jong chu kon a gakoi jong. Hoilai history a kimu kha am. Nga sunga sum mi kiti kijak alou e. Ahivang Jesun asol phat na chu Peter dil a chen lang ngakoi chun nga gakhai doh in. Namat masat pen chu akam keh le chun cheng khat na sum namu ding ahi ti chu. Pathen akoipeh chu la. Pathen hi thil jouse bol thei, aumlou umsah thei Pathen hijeh a chu thil jouse koitohsa koi chu ama thu a nanun poupou va hile kinem lel hih in kati chu. Tun hahsa jongle chun vangboh thei Pathen chun phatthei nahin boh ding. Hallelujah. Hijeh chun pipu jan khovah kei kabol in, ahivang hiche hin kidang asa behseh in langkhat kong jong chu adim tai. Pathen in phattheibohna chu chomkhat ding atan ahi. Ale Simon hin ahung tan, Jesu Christa kembul hin abohkhup tan, Vo Pakai, kakoma konin chedoh in, kei hi mi chonse kahi bouve ati ta chu. Kidang asa behseh u ahi. Ajuipau chu koi ham ti hi ahenauvin ahet tahtah lou tina ahi chu. Pakai Pathen hi chu thil jouse eipeh thei Pathen ahi. Vangbohna jouse hung konna Pathen ahi. Hiche Pathen chu asei sei nabol ahile tunin Hengjang Christian Church ho jong nalolhin ding katahsan in ahi. Pathen thangvah in. Nungah gol ho jong nalolhin thei lou va ahile, Pathen thil jouse hung konna chu nabel poupou vin. Tulai a mi taona mol dim set set khu la. Jacob taona mol, Nehemiah prayer mount, na Gilead lhang, tamtah um chu taona mol a hi mi en ngol a kijot jot jeng hin, nangho khu nakijot kha tauvin ti kasei nom e. Na in a natao theina chu ahivang a, in a itao le mi in hung hol phat le disturb ibol chu. Bible ivet na hile, Matthew langa chun nangma vang natao teng le, na in den sunga lut in lang kot kha in, guhthima mu a Pakai koma taovin, guhthim a um a Pakai koma, guhthim a mu a Pakai in nangma nasan ding chu napeh ding ahi. Hallelujah. Hia chu nangma natao teng le room a kot khai nati khu, min nasuhboi louna ding tina ahi chu. Min nasuhboi louna ding taovin kati tunia hi. Hia chu la sempan, taona a cheuvin, ati chu na, phattheina hung suh in, taona u kin thip teng le, ipi tia, phattheina jong tang ding ti chu. Natao phat le phattheina hi gu chu a ju chu. Natao lou phat le phattheina hi tang jing ahi. Pakai in phattheina eiboh tan. Mipa khat, minu khat lunglut tah a, athum hon vang amu lou tah le kati. Amu teitei ding chu. Agen lou Pathen thu ahitai, ahivang amu teitei ding chu. Kei jong kathum jouse hi Pathen eipeh chu la, hallelujah. Pathen eipeh chu. Hijeh chun aban isim kit ahile Matthew langa khun, nangma vang en nangol teng le, ati kit chu, Matthew bung 6 a. Nangma vang en nangol teng le, na en ngol chu mi hetsah louna din, namai kiphit in lang, nasam thao kit un. Guhthim a um napa henga nang en ngol chu hetsah in. Guhthim a mu a Pakai in nasan ding chu napeh ding ahi ati kit chu. Pathen thangvah in hen. Pathen thangvah in hen. Hiche Pathen koma chu taovin kati chu. Kei katao ding hi post kabol kha lou chu. Mi bang khat hin selfie bol ve ta. En angolna po selfie bol in tin, ataona jouse selfie a kikoi khu, advertise kibol. Pakai lhacha hijongle, abol ahile, Bible thu toh kitoh louva kalah ahi kin uva. En nangol teng le mi hetsah hito. Pharisai ho chun tilai a chu, en anangol uva mi masang sang ngui deh dua um dan u chu. Hia chu Jesun asei ahi, nangman vang en nangol teng le, namai kiphit in fresh tah a na umna ding, mi nahet louna ding tina ahi chu. Nalu a thao kit un, guhthim a um napa henga, napa chu na en ngol hetsah in, napa Pakai Pathen chu. Guhthim a um napa chun, nataona nasanpeh ding ahi tina chu, hallelujah. Matthew bung 6 a. Hiche kavet na hile, hiche apply nabol ding kanom in ahi. Na umna mun a tao tang u. Naote ho company a natong na um uva, office a natao thei ahi. Mitsin khel khel jong ngaipoi. Office kei puma, en ngol a tao thei ahi. Na Pathen geldoh puma, nalungthim in tao tang. Praying in spirit na. Ale lhagao a tao. Nabol thei chu la. Pathen thangvah in hen. Ahivang, hoitah a, chinam Pathen asei sei pa chu nabol phat le nalolhin ding. Hijeh chun kagel jin ahile, Pakai hi ibet u jong sathei Pathen ahi. Pathen thangvah in hen. I Pathen u hi bet sathei Pathen ahi. Hijeh chun Elisha, Elijah khang a jong, meithainu in a gache ahile, Elisha hi, ipi asei a, meithainu chu achapa hi alahpeh got u ta chu, bet anei jeh a. Ale hichepa chu themgao khat, thempu khat ahi dan chu, Israel te khang a, lengte lang ivet na ahile. Elijah, Elisha gache phat chu, He pu, kavei chat behseh in, nalhachapa, nasohpa, kajipa hi thempu nahi. Ahivangin kanei kagou jouseu imacha um tapon. Kabet jeh in kachapa hi alah diu hita, min soh a kikei ding tai, ta. Akajah jing a le Elijah in ipi asei a, Elisha in, ipi nanei jam, ati chu. Ipi nanei jam ati le, thao themkhat kanei jin ahi, ati chu. Ale hiche chu ahile, na in hing na in koma chen lang, bottle, ahilou le Sintex a na ipi jong na thao khum jouse chu chomkhom in, lhomcha hilou ding ahi, tamtah chomkhom in ati chu. Na chopkhom in, na chopkhom jou phat le, na chapa toh room sunga lut hon in lang, indan sunga kot kha hon in lang, thao chu do hon in ati chu. Pakaiyin thao adosah chu. Ale thao chu atuti lon lon jeng in ahile, thao chu ado ado jeng hon le khat, na do chai phat khat do hon in ati chu. Khat adim phat le khat ado hon, ado do jeng hon ale ajo jo na hi. adimsoh phat chun Pathen in thao akensah chu me. Aval umsah lou chu Pathen thangvahna. Kitoh chan a pe chu. Ahile meithainu le chapa chu ahung tan, kapu, Elisha koma chun, kapu, thao adim tai, ati ahile thao chu akang tai ti chu. Che hon in lang, thao chu juh hon ta, nabet hon jong nasah jou ding ahin. Chutah le kel lhah sunga, aval sese chu nang le nachapa nakivah na ding ahitai ti chu Pathen thangvah in. Pathen hi provider. Pathen hi thil jouse pethei Pathen. Eihuhhingpu chu la, ipi it ding. Athu nangai poupou va. Ven thei nahinkho naman a, na insunga Pathen thu agin phat phat na, taona agin phat phat na, naji toh Pathen nabel poupou va, Jesu Christa keng bula chu nabohkhup phat phat na nahile, hiche jouse chu nangah ding ahi lolhinna chu. Jan khovah keija, len sema lolhing lou pa in alolhing in, Pakai ahung pan phat. Nang jong tuni chan gei hin kum tamtah nana hitai, nalou bol jong ahoi khapoi. Kum hijat hou ding nantin nahou thei poi. Kum hijat hi gari kichol nantin nachol jou poi. Kum hijat hi o kachate toh veikhat beh kihou le tin nahou poi. Ipi a nahou lou ham tile Jesu ajao lou jeh ahi. Pakai Jesu nang insunga, naji toh nangni kikah a, ahung pan phat le lolhinnan nahin pui ding ahitai. Hallelujah. Pathen in lolhing jing ding. Nangma thusei in sep lhang iti ding. Ichan cheuva din phatthei eiboh peh tauhen. Khut beng ute. Taona in mang e taute. Pakai, nangma kathangvah uve. Nangma thusei in len sep lhang e, ati bangin Simon in asep lhan ahile Pakai, nga tama tama khu kha uvin ahi. Ahivang jan khovah kei in afail e, ipi jeh a fail ham tile Pakai, nangma pan lou jeh ahi, nangma nache nailou jeh a fail ahi Pakai. Tunin jong ka insung cheh uva, nangma napan phat le kalolhin diu ahi Pa. Kalou ma uva nangma napan phat le kalolhin diu ahi. Katohna jouse uva nangma napan phat le lolhinnan eijui diu ahi Pakai. Tujan hin nangman houpin lang, nathu ja jouse kidang tah a nangman houpi cheh din. Pakai Jesu min in kathum in ahi.